Baso jo pareso kalau abih dunsanak hadir, adaik Minangkabau tangga sorang e. Kalau adaik tangga, agamo sirna. Tahu ka dunsanak, adaik jo agamo di Minangkabau ko pak sakateh jo sakabawah. Urang pabilo ndak baadaik, ndak ado urang baagamo juo. Tando e ado, Pak Bajate, bilo lah pandai mambidiahan urang, bilo lah pandai maharaman urang, bilo lah pandai mangkapian urang, bilo lah pandai manyasekan urang, ko pajalah kalam ko, Pak. Baa kiro ko, awak urang Minang, dikecek urang karajo awak sasek. Baa raso ati awak, sanang ati awak caliak pajalan tu. Oi, sagalo urang dikecek awak sasek, dek urang sanang ati awak. Dikecek urang awak bidiah, sanang ati awak. Kecek urang awak kapia, sanang ati awak. Usie paja tu siko. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito muliakan para guru-guru yang berhadir. Adiak-adiak ambo banyak nampak ni, ado Tuanku Wiro, ado Tuanku Sutan Anto, ado Tuanku Chan. Kalau kakak kito juo banyak, ado guru kito, Tuanku Haji. Sataruihnyo yang kito hormati tentunyo para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak, imam khatib, labai pagawai, umumnyo yang didahulukan salangkah nan ditinggikan sagantiang, baiak di bidang sarak maupun di bidang adaik. Khusus istimewa kapado para pengurus pembangunan masjid. Ambo dapek kaba hari ini, Pak Baikati lah berhasil merenovasi basamo masyarakat musajik di Najuang. Di Najuang ni. Nan lah sabanam tu kaki di karpet, maso situ lah tabanam kaki dalam itu. Jadi kini basyukur kito ka Tuhan, Baliau bermurah hati, ambo halo basamo-samo jo kito mambangun musajik awak ko. Bali sanang ati awak tu, ah. Iyo ka dibali lo karpet Madani nan limo jangka dalam itu. Curah caronyo sameter sorang je, Pak. Bara sameter tu, 1.200.000. Ambo kalau dek jo Ali Umar 1.200.000, ambo 1.500.000, pi bautang tu yo. Ini ambo ndak maadua-adua Pak Baikati doh. Cuma dek lah nampak dek ambo di musajik Jalan Aguang, ambo bersyukur ka Tuhan, mudah-mudahan musajik Istiqamah koko juo bisa seperti musajik itu. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnyo yang kito hormati tentunyo seluruh masyarakat. Baiak dunsanak ambo yang barado di luar sana, ataupun yang barado di rantau. Ambo yakin hari ini, Bapak Ibu, di ma juo kito mangaji, kito disaksikan urang Malaysia, disaksikan urang Medan, disaksikan urang siko nan barado di Jakarta, di mano juo, urang Koto Bangko, urang Kuranji Hulu, nyo tahu bahwa Masjid Istiqamah untuak nagari Kuranji Hulu perdana, bahkan kini ko badempek bana jo alek di ateh. Kan badempek acara bana. Tapi tando urang siko labiah cinta kapado Rasulullah, ambo caliak malempah kalua. Mujua ambo tadi baputa-puta dalam bimbo tu tadi. Awak yang bodoh bana, masa musajik Istiqamah tu, ado tunjuak urang tibo dalam bimbo. Ka sia lah awak ka batanyo, tupai ndak ado siko. Baso kecek Mak Baikati, sasek di ujuang jalan, Tuanku, babaliak ka pangka jalan. Babaliak awak ka jalan lintas, ya, baru taruih awak ka ateh, baru tibo siko-siko dosa. Jadi, di mano sajo urang Koto Bangko, atau di mano sajo dunsanak ambo urang Kranji Hulu berada di perantauan, kami mewakili masyarakat Koto Bangko, masyarakat Kranji Hulu, semoga di mano sajo berado bisa mandoakan musajik awak, supayo pembangunannyo berkat kebersamaan pengurus dan niniak mamak dan ulama-ulama yang ado di siko bisa tercapai yang kito inginkan. Tahukah dunsanak, kalau musajik awak lah ba-AC, musajik lah pakai mardani, musajik lah sanang, mako termotivasilah awak untuak baibadah di musajik. Semoga ini terwujud. Pertamo sakali, bersyukur kapado Allah. Nan kaduo, bersalawat ka Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Salatullah ala Toha. Salatullah ala Yasin. Patang Akaik, malam Sinayan, 27 Rajab, 1500 atau 400 tahun yang silam, Nabi diberangkatkan oleh Allah minal Masjidil Haram. Lailan minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa. Dikaji kini dunsanak yang hadir, Nabi barangkek malam. Malam 27 tu dunsanak, kalau di siko, kalau di Singiang ko, kalau di, apo namo, apo namo, Batu Bangko. Koto Batu. Koto Bangko, Batu Bangko. Batu Bangko. Ah, sudah lah. Ayo lah, Bangko lah tu. Koto Bangko lah. Kalau malam 27 tu dunsanak, baiak apak nan di lua, jo di dalam, malam 27 tu kiro-kiro awak kalam tu apo tarang? Oi, urang, kalam tarang? Awak tu diari pulo. Nah, dikaji. Baa mangko malam? Baa kok ndak siang? Kalau manuruik nalar kito dunsanak, nan rancak ko kan siang. Jam 9 pagi, sudah bagarukan tupek gulai tunjang di Balai Baru Kutaji, ah, Nabi tu tabang ka ateh. Nampak wah. Oh iyo, wah, baik, wah. Tabang ka ateh langik, eh. Tapi dunsanak indak, malam, jam 2 malam, kalam kulaji, kalam basiko namo e? Kalam basipek, kalam apo? Kalam katiak. Mangalo kalam katiak. Kalam bakaciak. Kalau kami di Pakandangan tu namo e kalam sangai. Di nan kalam sangaik, pertanyaannyo, kenapo ndak di siang hari? Jawabannya adalah karena apo? Apo ko tu? Iko yo batuka ko itu. Samo jo tak ado jalan. Nah. Ayo dah. Sudah tu, Bapak Ibu, tahun depan ko ado acara-acara tukar sistem musajik ko, sistem ko sangat penting. Baiak ko salat Jumat, salat tarawih bisuak, ko sangat penting ko. Nah, baa mangko malam ko? Jawabannya manandokan Nabi kito ka mambaok umat daripado nan kalam kapado nan. Tahu ka dunsanak ambo Koto Bangko? Kalau lah kalam tu, awak lago pagai deh. Bacakak, ndak bakasapoan, tu dek kalam. Tapi kalau kalam jo adaik Minangkabau, abih diraso jo barasiah. Kalau kalam jo syariat, abih agamo. Kalau kalam jo undang-undang negara, apo? Kok iyo? Ayolah. Kok di ma dikapek? Sabananyo kalau awak lai tanang model ko, ndak ba-mic nah tadanga. Ni tadanga di lua sana. Mako ka dalam ajo. Balakang tu ni, lai tadanga sadang. Yo tak? Dah, kito kaji saketek tu sanak yo. Jadi, hikmah Nabi mangko malam diberangkatkan oleh Allah, ka mambawo kito, sanak, ka mambawo masyarakat Koto Bangko, ka mambawo masyarakat belahan dunia ini, supayo tarang. Awak di Minangkabau ko, sanak, banyak nan lah kalam jo adaik. Contoh ajo lah. Urang ka surau, inyo ka lapau, ndak baa eso dek e. Tu sabananyo nan abih tu atau ko raso. Raso jo pareso kalau abih dunsanak nan hadir, adaik Minangkabau tangga sorang e. Kalau adaik tangga, agamo sirna. Tahu ka dunsanak, adaik jo agamo di Minangkabau ko pak sakateh jo sakabawah. Urang pabilo ndak baadaik, ndak ado e bagamo tu. Tando e ado, Pak Bajate, bilo lah pandai mambidiahan urang, bilo lah pandai maharaman urang, bilo lah pandai mangkapian urang, bilo lah pandai manyasekan urang, ko paja lah kalam ko, Pak. Bagi dek ko, awak urang Minang, dikecek urang karajo awak sasek. Baa raso ati awak, sanang ati awak caliak paja tu. Oi, sagalo urang dikecek awak sasek, dek urang sanang ati awak. Dikecek urang awak bidiah, sanang ati awak. Kecek urang awak kapia, sanang ati awak. Kusie paja tu siko. Tahu ka dunsanak, agamo awak dikerokoti kini ko oleh paham-paham sasek Wahabiyah. Nyo kecekan Maulid Nabi sasek. Nyo kecekan Isra Mi'raj ko sasek. Nabi ndak babuek, apolagi manujuah hari, apo bali 40, apo bali 100. Nabi tu ndak ado 100 doh. Nabi ndak ado maulid Nabi doh, di Makkah tu maulid ko. Iko ciri-ciri khas akan manjauahkan masyarakat Koto Bangko daripado agamanya. Lah mulai tabao-bao ciciak tu jo. Tu bid'ah tu. Ungku anu tu bid'ah tu. Ungku Sutan Anto tu ngenek tu. Apolagi Ungku Secan tu ngenek tu. Apolagi Ungku adiak ambo ah. Tuangku Wiro. Ha, Tuangku Wiro Sabreng tu dah, je. Lah, jan ngiang-ngiang Ungku. Kalau dikecek tu, awak sasek sabanyak apa dia tunggu-tunggu, eh. Jan amuah awak, Pak. Maulid Nabi dikecek sasek, jangan Anda diam. Dikecek Isra Mi'raj sasek, bid'ah, jan diam. 40, bid'ah, jan diam. Bao paja tu kamari, palintaan muncuang itu. Awak lah banyak, Pak. Di Koto Bangko ko ulama urang tuangku adolah tuangku-tuangku. Urang lah mangaji lahia jo batin bapuluah taun, ndak satahun e ungku tu ngaji surau. Ndak 7 taun doh, bapuluah taun. Nah, kalau lah kalam dunsanak, kito lah murah diubah urang. Kalau lah kalam kito, wahai masyarakat, kito lah murah dipaduan-duan urang. Lah bacakak awak samo awak, lah lago pagai awak samo awak. Bakecek Buya dulu, awak malam makan, lampu iduik, minantu makan, anak makan, awak makan, bini makan, mati lampu. Ha. Kalam sado lain ko, iya. Minantu ka dapua mancari tungkiak. Mintuo ka biliak mambali mancari lilin. Mujua minantu ko lai tanggiang. Mujua bae tanggiang. Ah, tibo di pintu dapua, balantak. Ah, tu mangindo, gigi awak mama. Tibo gigi minantu e, dikaniang mintuo e. Ah, masalah e koko, masalah e ka dateka, Lam datelam, ka. Baa mangko bisa balantak? Samo kalam. Labai e kalam, katik e dalam kalam, ungku e dalam kalam, niniak mamak e dalam kalam, bonang e dalam, samo dalam kalam sadolah. Lah ko pakai nagari. Kenapa? Samo kalam jo adaik, samo kalam dengan syariat. Mari dunsanak yang hadir, sagami ko awak di lua, sagami ko sampai ka dalam. Jan sampai kalam je sadolah. Oh, di korong masuak lo Joni. Di korong, di korong kalam. Iyo tu, Jo. Makasih. Iko yang harus kito perhatikan, wahai pemuka masyarakat, adiak-adiak, tuangku, ulama, guru-guru nan ado di siko. Itu niniak mamak, pastikan awak bapacik tangan. Kini wakatu ado sanak hadir, niniak mamak, alim ulama, pamarintah, tali tigo sapilin, yaitunyo tungku tigo sajarang, di siko kito saiyo jo sakato, baru manjadi nagari awak. Kalau mau kecekan Bapak Ibu, ibo awak beko, tahu ka inyo dunsanak? Awak ndak ka lamo gare taruih ko doh. Untuak ya. Mana kamu mak ni, mak? Kalau dikira. Kalau kamu ini. 20 lah. Lah 70 labiah umua, sabananyo kan lah mati nek. Iyo lah, 60, 60 lah mati. Apo lah 70 hanyo mati. Bilo kena lah. Lah, masalah itu, masalah ambo nak pasal mati sajo. Kematian itu, Bapak Ibu, sakral, hebat, ndak bisa diprediksi, tapi nyo pasti. Kalau ndak awak bangun nagari awak, kalau ndak baiyo-iyo awak bangun agamo, baiyo bangun musajik, baiyo bangun adaik, saindak awak, tahukah anda? Ambo ndak tahu doh, saindak-indak kami tuangku nan mudo-mudo ko, sia nan ka jadi tuangku lai. Saindak-indak niniak mamak ko, sia nan ka jadi niniak mamak nan tantu adaik lai. Kini je niniak mamak lah banyak nan tantu adaik lai. Kini je, apolagi di generasi di bawah awak nanti. Kini je ungku-ungku banyak nan indak mangarati jo kaji lai. Apolagi ungku-ungku di bawah kito nanti lai. Kalau ndak awak kelokan kini bilo lai? Kalau ndak awak bawo kini, kini caliaklah. Urang kalau mancari minantu, ndak ado pernah batanyo doh, lai mangaji minantu tu dulu, lai di ma mangaji e, di ma ka jamaah e, di ma sudah doh. Nan ditanyo e, anjing ko, di ma karajo e. Sia minantu ni, wah, urang gunuang tu, di ma karajo e, inyo lah mahonor kini di kantua kakak uwa. Nan ditanyo e profesi e, nan ditanyo e jabatan e, nan ditanyo e bara gaji e. Lu ado sabuah lai doh, sia nan tu ni, sia nan tu, di ma mangaji dulu, sia guru e, ndak ado tu tanyo tu salah. Nan ditanyo e, a galeh e. Oh, nyo anak buah Haji Sagi kini ko di Jakarta, 18 juta gaji e sahari, ah, ndak baa tu doh. Yo, kalau Haji Sagi, sia lo ndak tahu lo saudara. Ambo sakali telepon je, Haji Sagi tu langsung dikirim pitih 32 juta. "Pak Haji, antok ka bangko, ambo ka mamancor pondok pesantren ambo, butuh simin 400 karuang. Siap ko?" Tak kena itu lah terus. Iyo, dia suka pilih ambo. Iyo, pilih ambo suka. Apak lo dia jawabnya dah dia ambo, ya, Pak lah. Biar jo dia suka jo tanyo, tak malam masih ke sedai. Ah. Di kalau banyak pitih e ko, kalau tinggi pangkek e sanak, kalau hebat masa depan e jo rasaki, tasasak awak. Tapi kalau pakiah e lah jadi ungku, sabutuhnyo mah dia ungku-ungku lambok tu je. Ada lain ya. Ungku tu kau baranak je nak awak takuik deh. Aku ini mau ungku. Ada di timua tu, urang tukang ameh, urang galeh sate, tukang panjir bawang, ah, gitu. Mana lagi? Mamanjek apa? Mamanjek kambia jo baruak. Ndak mamanjek baruak doh, salah. Astagfirullahalazim. Nah, tema di ko kalam. Minaz zulumati ilan nur, dari nan kalam dibawo ka nan tarang. Kalau tarang tu baa ko, bahagia. Kalau kalam tu baa ko, sengsara. Kalam identik dengan sengsara. terang benderang identik dengan bahagia. Anda ingin bahagia, iduiklah di nan tarang. Anda ingin sengsara, pailah ka nan kalam. Buek je lah nan takana di dunia, bakalam-kalam jo. Takana nan ndak bamaliang-maliang, takana ndak bagunjiang-bagunjiang, takana ndak pitanah-pitanah, takana ndak mausia urang, diusia urang, takana ndak babayia utang, ndak bayia utang, takana ndak bavideo call jo laki urang, video call laki urang lo. Ka itu kajo e nak batah-batah kini tu. Apo indak? Mangaku e lah. Kalau andai lah tuo, ndak sato andai tu dah. Kena ancak-ancak nan mani-mani nan kamek-kamek, wah, nak bana surang bana duo, wah, ha? Alah mulai je, ni jam 11, laki e main chip ko. Laki-laki ka tumbuahan ko nak. Chip nan dibali e. Ai, setan. Main chip, main game online, marampok, bakoa, lah jam 2. Lapau e mulai, lah jam 2 malam di lapau jua manga. Nyo lah gak je kecek. Ambo mujua nak pandai, ambo kok pandai main chip tu main lo. Iyo, kok pandai tu dicubo lo, kan duo kali daguang lah. Main chip tu ambo tunjuakan caro e, kalau anda amuah main chip, main duo kali, manang, jan main-main jo lai. Nyo teori chip tu, partamo e duo kali tu awak manang tu je. Nan katigo, nan kaampek awak kalah tu dah. Jadi main duo kali tu manang je. Main duo kali sanang ati wak, laki wak main ampok. Oi, baampok laki wak ni sanang ati wak. Manang, manang. Mano wak manang ampok, eh? Bakacek jurnem set. Bu, bu, suamimu judi, bu, suamimu berjudi. Astagfirullah. Tapi menang, bu, alhamdulillah. MZ kan itu gaya ceramah ya, tahu. Lah, jadi Bapak Ibu, baa mangko bisanyo bajudi, baa mangko bisanyo bavideo call, baa mangko bisanyo selingkuh, baa bisanyo salah. Permasalahan jawabannya adalah nyo dalam kalam dengan syariat agama Islam. Hati-hati tu sanak. Kalau kalam identik jo sangsara. Sangsaro ko, Bapak Ibu, ndak ado urang nan rajan ciek anak ari dunia ko. Jangan biarkan keturunan awak, anak awak, Mak, kamanakan awak, Pak, adiak awak, sumando awak, ipa awak, suami awak, urang kampuang kito. Qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijarah, uiddat lil kafirin. Paliharo dirimu, paliharo keluargamu, anakmu, istrimu, adiakmu, kamanakanmu, urang kampuangmu, paliharo daripado azab Allah Subhanahu. Baa dunsanak ambo, ado nan ingin masuak narako, agak sorang je, ndak? Macam mana? Awak ka bi mangaji, Bang? Talok mangaji laki jam 11. Bukan 12 kan, bukan 12 kan. Laki 11.30 talok. Laki jam 12 talok. Di ambo indak. Tuangku lah lambek tibo tadi, tuangku capek lo sudah. Ambo capek, capek ambo pado ibu barangkek ni. Jam bara barangkek tadi tuangku? Jam 5. Ah, jam 5 barangkek tadi, mai. Ibu jam 5 lah tibo siko tadi tu. Ambo jam 5 lah barangkek, mai tadi. Iyo tibo ambo lalak ka dalam limbo tu, kai lua. Tasia-sia ubilih nan manunjuakan jalan. Kok simpangan Kuala masuak urang kiro tibo dalam limbo. Baputa dah bisa oto lai lah. Ado suruah ansua je lo, Pak Bekati, anak lo, Pak Bekati mansua lo, kita tak ada gagal mama-mama je. Aduh, lo, lah, lah, lah. Kasih. Apa yo rasul, yo rasul. Ambo lah mau salah. La ilaha illallah. Nah, ulang baliak Bapak Ibu yang berbahagia. Kok dikalam je, Bapak, lah sajam Bapak Ibu, ambo ko baa mandang tu jo baliak bagian dia. Nah, jadi artinya apa? Dengan taunyo kito Nabi Isra Mi'raj di malam hari, mari dunsanak, kito tarangi sanak kamanakan kito lai bapak-bapak, kito sarangi jamaah kito, masyarakat kito di kakak-kakak, ungku-ungku, adik-adik ambo semua sekali. Jangan biarkannyo berlarut dalam kalam. Jan dibiarkan dunsanak awak urang Koto Bangko ko saliang mengharamkan, saliang mambid'ahkan, saliang manyasekan. Ambo terus tarang ai, Bapak Ibu. Urang Kristen tu lah jaleh sasek kapia tu ah. Sasek alah. Urang Hindu Buddha tu ado daerah-daerah Allah agamo tu. Sasek lah. Baa kok urang Islam nan awak sasekan? Baa kok urang kampuang Baa kok urang kampuang awak bana awak kecek kapia? Ah, masalah awak. Cubo tu, urang nan manyambah patuang tu, kecek lah sasek tu. Ndak baa gitu lah. Baa kok sasek? Ndak dipasambah patuang. Awak samo manyambah Allah, samo Nabi ka Muhammad, samo bamusaji, samo muslimin, samo sakampuang, bahkan samo-samo urang Minangkabau. Tapi dengan ini, kito kadang-kadang lupo dunsanak. Bak kecek guru kito siko, kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih. Awak lah sianu ka curang, kecek awak agamo nan di awak ko nan batua, nan dibuek dek ulama dulu ko salah ajo dek ko. Ko badikir 86 muluik bid'ah, Nabi ndak buek. Ko manujuah hari sasek. Ko manunduak tujuah 40 bid'ah. Cubo dunsanak, kito pikia dengan nalar. Maningga urang, ndak ado manujuah hari, ndak ado matujuah, ndak ado ma-40, ndak ado maratuih. Cubo Bapak Ibu, kalau ndak ado dibuek iko doh tongko, abih raso bapipa bapisan, abih raso basandan basamandan. Tapi kalau ado manujuah hari, si ado maningga, awak samo-samo manujuah hari. Taraso kebersamaan kito sabagai urang Minang dan sabagai urang Islam tu, saudara hadirin. Iko nan dikahancurkan oleh urang agamo-agamo nan masuak kini tu, Pak. Ka mahabihan adaik awak, ka mahabihan tradisi awak, ka mahabihan nan lah biaso di awak. Ambo himbau dengan momen Isra Mi'raj ini, mari, tadi lah mandanga kaba di Ungku, bahwa Ungku, adiak-adiak ambo lah bersatu untuak menghadapi paham-paham Wahabi nan masuak ka kampuang. Alhamdulillahirabbil. Lah, tinggalkan itu, salasai ciek tema. Nabi dibawa ka Hijir Ismail. Hijir Ismail tu di ma ko? Bagi dunsanak lah pai ka apa? Pai ka Ka'bah, ka Makkah batujuan. Kito star misalnyo kaliliang Ka'bah siko. Kaliliang Ka'bah tu malawan jarum jam. Ndak buliah nak ingkin doh. Kamari lalu ah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata. Sampai tibo siko ka pintu Ka'bah. Tapi pintu Ka'bah ko tibo suduik lah. Awak kami boleh, ha? Ako ado siko satangah lingkaran. Itu namonyo Hijir Ismail. Masih ingek Pak Bupati? Ah, Pak Bupati laloknyo tu satu, semuanya lacok lagi. Ah. Nabi dari rumah Umi Ani dibawa ka Hijir Ismail. Tibo di Hijir Ismail tu basuo urang baduo. Nan partamo Hamzah. Hamzah ko pado bagadiak jo ayah Nabi. Apo dek Nabi tu sanak? Apak. Nan kaduo Ja'far, adiak anak dek Hamzah. Apo dek Nabi tu itu? Adiak sanak ba? Ha, urang ko lalok baduo. Ndak jago doh lalok, ndak tahu ni ko doh. Tibo Rasulullah dibawa dek Jibril. Ha, lalok Nabi. Tidua Nabi antaro duo laki-laki. Nyo tidua, ya, kapalo ka mudiak. Ka mudiak masih ko ingkin. Kapalo ka mudiak, mairiang ka suok, muko ka kiblat. Tu lalok sunnah. Jan murah je patakuik urang, "Ako lalok ka mati, pantang ko mah, ndak buliah lalok tagak ko doh." Ndak tu sajo. Lalok nan sunnah model tu. Kapalo ka mudiak, madok ka kiblat, mako jantuang kito targayang, Bapak Ibu, mako bebas gerak jantuang awak. Lalok yang sehat model tu diajakan Nabi. Ah, model tu. Palo ingkin kaki kamari. Tibo Nabi, tidua Nabi siko tu sanak. Madok Nabi ka Hamzah apak e, mambalakang Nabi ka Ja'far adiak e. Arati itu, Tuanku, Nabi mamarentahkan kepada seluruh masyarakat yang hadir hari ini, hormati nan gadang, sayangi nan ngenek. Baa di siko adaik urang, lai hormaik awak kadang-kadang. Tu baduonyo, lai hormaik kadang-kadang. Ma nan gadang awak pado suami awak? Ah, aduh. Induak-induak ambo, ibu-ibu, yang cantik-cantik ko, ma nan gadang awak pado suami awak? Oi. Lai tadanga ambo tu, ma nan gadang awak pado suami awak? Pado ampulai awak, ma nan gadang awak? Apo e nan gadang? Anu e apo? Ndak salah. Banyak urang nan gadang umua bini e pado umua laki e. Contoh e Nabi, Khadijah bara umua e? 20. Nabi Muhammad bara umua e? 25. Ma nan gadang? Gadang ka dijawab umue kan? Berarti kalau awak jawab umue, salah. Apo, eh? Ayo, batua, eh. Betul sekali, 100 untuk Anda. Yang gadang tu derajat. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Baramulo laki-laki, baramulo pemimpin perempuan. Sampai Nabi mengecek, tidak boleh wanita ini masuk surga sebelum suaminya reda. Dek lah ka Makkah ge ko, dek ka Makkah lah. Dek lah umrah ge ko, laki dek nyo umrah dek doh. Bia meh lah, kalau baso kami basuang pakai men ni, Bu. Do urang baso umah meh lah. Bia meh lah, walau naiak haji, walau ka Makkah, walau umrah, sumbayang 70, sumbayang alai. Sumbayang 40, puaso Rajab, puaso Sa'ban. Tapi suami tidak reda. Terancam Anda. Baalo tu, Tuanku. Ndak baalo-baalo ni. Suami ndak rila jo karajo awak, bukan jo sumbayang awak nyo ndak rila, bukan jo haji awak nyo ndak rila, bukan jo umrah awak nyo ndak rila, bukan jo tutur kato awak nyo ndak rila. Ado karajo awak nan ndak dirila, eh. Ah, kiro-kiro, pikia lu. Ah, kiro-kiro. Kok nan rancak-rancak, kok nan buliah galak-galak, eh, Pak. Ah, nan ndak diredai dek suami awak karajo awak. Lai takana? Ndak takana ambo tunjuakan? Nan ndak diredai dek suami, suami ma juo, laki-laki mana saja, takkan pernah reda kalau istrinya bervideo call dengan mantan SMA, eh. Kok ndak picayo, tanyo beko urang laki-laki tu rumah. Kalau laki wak lai ko, kok nan ndak tibo rumah, baa Da? Iyo, kecek ungku tu Da. Awak malam tadi video call Da, mantan awak bana, iyo bana, bersemi dah salah Da. Cubo takok ibu-ibu, lai buliah awak dek suami wak kiro-kiro bavideo call jo laki urang? Ah, ubahlah. Tapi kok kami laki-laki video call tu biaso. Alamak, dipukul. Alah, tak kantua, eh. Ayo sabaleh anu nyo lai. Ayo, kasih. Kalau tu, tu, ambo tahu, Bu, penyakit wanita zaman sekarang tu itu. Bah, tu, ambo pastikan, Bapak Ibu, mayoritas. Pertamo, basobok di Facebook, pindah ka Messenger. Nah, kan tantu jawab ado tu, ah. Alhamdulillah. Dari Messenger minta nomor WA, kan? Lah dapek nomor WA, mulai chatting. Sudah chatting, langsung video. Ambo nan ndak rila lah bajodoh malapor ka ambo. Ko, kalau manelepon jawab aku kasa-kasa. Di ma kini? Ko sato mangko, tu mangko, jan lupo dah, bali lauak, lauak. Ni tantu udah lauak. Lauak anak tantu den kecek. Ah, ni tantu udah, bali tu. Udah dari pasar mah, bali lauak ko. Ayo, ayo, ayo lah, assalamualaikum. Tu gaya bahaso jo laki, eh. Tapi kalau jo mantan itu, "Halo, assalamualaikum." Ado tembak, ado patuih dia. Dah kesal, dah sudah itu. Giliran jo laki, eh, kasa, kareh. Di ma? Ko tu mangko basa, sasinggiang, ha, singgiang, jan lupo, bali susu, susu, di kadai si Desi. Jan lupo lah tu, susu, susu, ni tu dah susu. Ah, iyo, iyo, bali deko. Ah, itu, capek pulang. Ah, lah, assalamualaikum. Ini suamimu bukan budak. Suami ko ndak budak, ndak junjungan. Tu bantuak e banelepon jo laki e tu. Tapi kalau jo anu tu dijaga e sopan santun tu. "Halo, assalamualaikum. Di ma, Bang?" Muah. Muah. Butuah, yo lah. Iko fakta. Ambo ibo itu. Ambo ibo dek induak urang. Beko awak payah sumbayang, payah bawirik, payah mangaji, payah buek jamaah ka masajik, payah baibadah. Kiro suamimu tidak rila, suamimu tidak reda, maka berbahaya untuk anda nanti di akhirat. Picayo ndak picayo, amuah ndak amuah, katonyo, hukum tetap seperti itu. Ndak ado urang ko tu doh, ndak picayo ndak diam. Nan hukum Allah tetap model itu. Kalau suamimu kecewa, kalau suamimu tidak reda, kalau suamimu marah, mati, lun talakik minta maaf ka suami lai, siap-siap anda di penjara neraka 500.000 tahun. Talok masuak narako? Ni duo lah, talok masuak narako? Yo laki-laki beko, beko, kito awak tu. Malah manyasak kaduo ciciak tu. Oh, baik, Bu, ah. Kalau iyo suami mungsar, kalau iyo suami awak gadang dalam adaik, gadang dalam syarak, gadang dalam agama, gadang dalam rumah tangga anda, mako jadikan mereka arjuna anda, jadikan mereka tulang punggung kehidupan anda. Ajo nan ka dibuek, kecek angkek lo. Tibo ka jalan pitih, anak bae iyo-iyo, ka laki lah. Masalah aja pitih paja tu dari 3.000. Pulang laki, ma pitih kau, pitih awak salah, tu salah. Ndak buliah manyalangan pitih ka urang tetanggo, ka siapa pun. Adiak awak ko, dia adiak awak yo lah. Kalau suami anda tidak tahu, yo kan pitih wak nyo ko. Awak nan mangaleh kunik dongku mah. Bialah. Ndak masalah pitih wak, pitih sagalo macam doh. Nan permasalahan, kalau yo suami wak berharga, agiah tahu apo nan ka dibuek ka umpulai wak tu. Baa dunsanak tu, ibu-ibu bangih ke mau? Ha, kalau indak salasai, pasti anda bahagia. Kini laki-laki lai. Ko, baa mako barago ina laki-laki ko? Tahukah dunsanak? Laki-laki, sajak di ujuang rambuik sampai ka ampu kaki, bausaho kama-kama, sagalo pitih nan dicintainyo adalah rumah tangganya. Dapek pitih gaji tanggal 5, 8 juta. Ha, ko pitih dek kau. Ha, bumbu dari kau sado lah. Iyo, namo jadi pegawai, boleh bumbu awak, ha, jo pegawai ko. Lapan siun lo tu deh tu. Ha, dapek gaji 10 juta, 8 juta, pensiun, ado gaya kawin dia. Awak manggaleh ko, hasil galeh, buek umah, tok bini. Bali oto mewah, tok bini. Bali galang ameh, sia malakekan? Ah, pitih awak tu pitih laki awak. Ah, ini suami. Suami, mako ka model itu bana, anda bertanggung jawab penuh lahir dan batin. Jan sanang sakali ati awak, cek awak lah ka masuak sarugo je, Pak. Aduh, aduh, umah satahun 2 tahun lah dapek anak tujuah. Ah, umah ndak ado, maariak-ariak lah tu, batangan lo anak urang. Rancak bakiro je. Lah gadang, lah rancak, lah kamek, lah manih, ari timbua di urang tok laki anak eh. Ah, tu beko tu manggabo lo kek padusi. Ba lambek udah ba lambek jo den tampak, ah, tampak aja tahu. Dek awak manggabo je. Lah umua 20 tahun diagiah dek awak, lah rancak, lah kamek, lah manih, lah tampek lo sakolah. Sato awak manyekolah SMA bini awak, indak, ha? Sato laki awak nyekolah awak. Manga sato je. Aduh, sato rungku. Ah, jan bapak, ndak zaman kini nan gadang-gadang bini tu ni lah. Ndak zaman banyak tantang tanah rumah tangga tu ni lah. Maka, kalau anda ingin hidup damai dan tentram, maka sayangi suami anda, istri anda dengan penuh cinta. Ah, baru indah itu, Pak. Itam gai ijau deh bini awak tu yo. Kalau awak sayang, rancak. Ijau bantuak wilih itu aja. Tapi kalau anda bina dengan raso kasih sayang, bini awak nan ijau, nan itam, nan buruak, nan tanggiang, nan tonggiang tu, rancak itu je. Kalau awak lingkat cinta, tapi kalau awak lah dipanuhi dengan sentimen, Dipanuahi dengan sakik ati, dengan sangko-sangko buruak, suuzan, ndak jadi rumah tangga anda indah dan sadaya. Resep rumah tangga indah, binalah dengan cinta kasih. Walaupun buruak dah, tapi awak cinta. Bini awak aja. Bantuak ah, tu cingkuakan. Tapi walaupun buruak bana di mato dunia, tapi di mato awak, istri awak tu bagaikan bidadari. Wah. Tapi ancak bini tu, bibia asam sauleh, pipi pauah di layang, ka anu muko, pajalanan singajo lalai, kulik kuniang lansek warno pingai, bak udang ka balang panggang, bak tabu dalam ilalang, ka ateh mambayang kuniang, ka bawah mambayang hijau, nampak jauah tapi ongkoh, nampak ampia bantuak tunggua. Tapi, kalau awak ndak cinta kasih, bara jo ka rancak bini awak terus hadir. Bantuak antu tu. Apolai pulang awak jam 11 malam, kambuik tu si Jundai tu. Kawin tu dah, takajuik. Oi, nan duo, kalau pulang laki awak malam, kamian kambuik tu. Bialah lambek buka pintu, ndak usah bagincu, ndak usah. Kok ado je masuak sajo, baru manih. Kok indak, udah peti duo lah, lah tigo kali baliak, baliak kambuik ka ditiang lah kateh. Baru tu. Pingsan laki tu, astagfirullah. Cedek tu urang tadi kok kiro antu. Lah, ai sia tu ko, hormati suamimu, sayangi nan ketek istri kita. Nan kaduo lai, ma nan gadang wak pado induak wak? Iyo bana lah ko. Kalau iyo gadang induak wak pado wak, amuah jo wak mampabudak ai lai. Ko gaya kini ko. Ma, ko awak lah 7 bulan, Ma, mailah, Ma. Tu apak ko, Pak, apak tingganyo jo jawi rumah. Ayolah, beko den sabuik ka apak ko lo. Baa dek apak itu, tu, si Desi manelpon ka bantaro. Apo kaba si Desi? Kecek lah 7 bulan iyo ambiak lai kecek. Awak di pasa lai. Lai baa dek itu? Tu baa dek den, kalau anak lah ka bagana, tu baa lai. Iyo, awak lah takana dek awak, ajo ni lah baa ajo tu mah. Tu dek a dek rumah. Iyo ajo tapaso jo jawi rumah deh. Dek awak ayah dek anak-anak tu anak awak lo jadi. Jadi. Kecek awak ko iyo lah 7 bulan, lah 8 bulan, kan 2 bulan itu je. Kiro e kayak itu paja tu mau malatiah lu. Ibu sinanyo. Lah jadi tukang tanah, jadi pambantu, jadi tukang sapu, induak e. Induak e ka sampai puluah awak. Induak e ka ziarah jo ungku wak. Induak e ka pai mangaji wirik wak. Ditransfer e tu, manjago e. Ndak salah tu, ndak salah e tu. Awak ka mano? Tolong ka induak. Ndak salah e tu. Ndak ado salah tu. Tapi kalau katingga induak sampai puluah, katingga induak mangaji, ndak bisa induak ziarah lai doh. Gara-gara mangamehan awak. Abaan nan sabana e, awak dulu tu ketek induak awak amehan. Kini awak ka baganak anak awak, induak awak lo mangamehan. Jadi apo awak namo e tu? Ko mau di sana? Tongku, Pak. Tongku anak bini tongku, Pak. Iyo, den pasan kami tu, kan. Iyo, nyo tu baliak tu, Pak. Iyo, ko mano nunggu tu, Pak? Nunggu tu kan baganak lo ti, eh. Baa nyo inyo baganak, lai bisa inyo sorang nyo manjawek anak tu. Ungku manyasa. Yo ndak ado carito den ka manyasa. Ungku Bandaro Sakti manyasa namo e. Cimanu dek Pak Baikati, dah, dah, dah. Hah, Ungku Muhammad Arif. Pai ku ma ado, eh. Ambo di Pak Baikati di rumah, ambo sering lalok, eh. Sagan Pak Baikati kini ko mah. Mau pakai sipu gantuang, eh, kalau, eh. Iyo lah, kayak ambo sering lalok, malam di sampai di rumah ada tamu lah. Pak Baikati dah nyuci, dah ada. Siap. Pak Baikati dah nyuci. Duo anak. Ajo lah anak. Iyo, bini dia banyak tu, iyo. Iyo, ndak dibaleh, ndak buek rintik. Iyo dibaleh kan, kan? Kan naiak daun surang je, betul? Ini banyaknya. Kakak ambo, kami samo-samo anak urang Piliang, samo jo urang Muaro. Kenal dulu, mungkin kan timbul nan mangenal ambo jo si Giang ko nyo tu, Pak. Waktu nyo jadi wali nagari Kerinci Ulu 10 tahun yang silam. Ado anak Joni samo kanaknyo tu dulu tu. Ado anak Joni kursi yang pertamo, kursi pertamo lah. Lah tamat kuliah. Katigo kan, Beo. Tu lambek dengan anak. Bilo kami nentu gitu lah. Aman, ayolah. Lah, urang lihat, Pak, Ibu. Maaf, malu saketek dari tu, malewat daripado tema. Dah jadi induak kaji lebar. Ibu dalam hidup nomor satu. Ko agak barek kaji ko, Pak. Kalau induak bicara, siapapun nan mahalangi, tinggal, Pak. Ni mau, ayo, ah. Ni mau mak rumah, orang namam yang pulang lah. Ndak paruna baiyo ka bini buruak ko. Kau ndak tunggu lemak bakecek ka anak mak lo. Ba tu desi, mak damam. Damam dek amak udah. Entah tu manelpon ah. Awak dek nem pulang. Pulang udah. Kini lah suruah jojek minta ubek tu. Manga awak nak dek pulang. Suruah jojek. Kecek bini tadi. Wahai laki-laki, kalau iko bini dapek, caliak-caliak nah paja ko tu. Jan caliak sakali. Caliak kan dia tu. Baru dia kawin. Iyo, amak sakik, sanak tenyek. Tenyek tu kau. Tu dah kau. Induak tu manganduang den 9 bulan 10 hari. Manggadangan, manyusuan, manyingolahan. Kalau kini ampun jilakan jo induak. Pagi, satangah 6, lah sudah sumbayang, ibuik masak. Suruah anak sekolah, lakean baju, inyo lo mantan. Awak laki-laki, awak laki. Ambo kalau jo induak salo bae. Tu induak den, manyingolahan den, mananakan den, maagiah makan den, mansakolahan, maantaan sekolah, manlalokan, manlengah, manyusuan. Kalau ndak buliah dek bini wak tu doh, kecek elok ke, tunggu lu piak. Tahukah kita, wahai ibu-ibu, bisa induak wak dituka, bapak-bapak? Eh, no, no, induak, oh, laki-laki, bisa induak dituka? Bini ko bisa dituka? Laksanakan. Yo, kalau iyo model tadi, nah. Kalau induak awak dianggap remeh, awak ka rumah induak awak, ayo mahalangi. Awak pulang jo oto, induak awak suai lakang jo cucu duo muko, ko dak bautak paja awak. Mak, kau dak, Mak? Tahukah anda, nan mambali oto tu anak e. Laki awak tu anak e. Awak siang malam jo anak e. Samo tidua, samo lalok, samo rumah, samo makan. Inyo sakali saminggu, sakali sabulan, dak ado namo jo anak e doh. Ah, tibo di oto, wah, jo duo lakang jo cucu. Duduak mak lakang jo cucu, Mak. Abih tu lakang. Mutah di balakang. Tu lah mau dah mutah, langsung cuci oto tu. Tak ada waktu di bawah tu ni. Bani, campaan, ni kareh nan ni ko, tibo dunia ko dah. Ha, ini dak semua wanita seperti ini. Wanita yang punyo raso dan adab ndak buah dia. Asal naiak induak laki e, amak jo anak. Ndak kawin lah duduak piak mangalo amak jo anak. Lah duduak lah amak jo anak. Awak mangambiak anak awak lakang. Ah, induak e tu duduak di muko, walaupun lah kapuih lah. Tahukah anda, seorang ibu sangat bangga bilo di sampiang anak e. Anak e nan lah jadi anggota DPR, nan lah jadi datuak, lah jadi nagari, jadi pakua, lah jadi jadian anak e tu. Yo, mau ko, ko jadi apo-apo e lah. Ah, sakali-sakali basandiang jo inyo duduak, pai ko kama baralek, aju induak e nyo di duduak. Ndak awak lo makatatai di muko lo. Ko pakai lo baju sapi bantuak bilih tu e. Alah, galang lo sampai lo bakatiak. Ah, ko ndak zaman ini lo, Pak. Ibu-ibu nak kayo-kayo, simpan perhiasanmu. Ndak zaman ini lo. Pakai lo galang sampai kamari tu. Sampai kamari lo, bantuak setan bantuak e. Ndak zaman e tu, urang ndak caliak kayo ni doh. Urang ndak caliak awak, pariasan ameh ni doh, Ibu. Urang mancaliak kini ko, bagaimana peradaban anda, bagaimana akhlak anda, bagaimana tingkah laku anda dengan mintuo anda, bagaimana dengan ipa-ipa anda, bagaimana dengan urang kaliliang anda. Pulang sanak urang dari Medan pakai oto pulang, mulai di laman tak gansang. Ko lah luluih oto paja tu ka laman awak. Ko hati setan ko, Pak. Ambo ndak tahu ko ado siko, tolong ubah. Ari rayo ko identik dengan musim paujan, Pak. Kalau jalan lacah, urang Jakarta, urang Medan, sehingga ko pulang baoto, oto rental sana tahu ado. Alangkah indahnya jalan lacah, apalagi di kampuang, manyebiang urang lalu campak lah. Mau ambo dak mau urang Medan itu, aduh. Lalauik lah, gitu. Aduh, udah jadi lah. Baik-baik lah, pesiak jalan bulan keluar. Ah, ini, maaf, penyakit lamo lah. Jalan ketek, jalan ngenek, urang pulang basamo, urang lalu jalan buruak, alangkah indahnya, baralah ka elok e, kalau manompang urang saketek ka laman awak lalu. Ko indak singajo bana di ateh ni batang kayu sinan. Ah, namo e koni, kalau ndak ado, naiak lah ka laman awak, lacah laman awak deh. Ini, Bapak Ibu, pasti ko dikecek urang awak dak baadaik. Sia lah pacar. Jadi urang ka manompang lalu ka laman awak. Tahukah anda? Manga jalan dipijak urang, manga tanah ka jalan, manga jalan lah laman. Buruang pipik sajo mamakan padi wak ciek biji, ciek encek. Tahu dek wak buruang? Unggeh namo dio tu? Sia namo dio, eh? Ah. Tapi nah, unggeh. Jadi, indak dimakan buruang, dak dimakan. Ah. Alah, jahil lo baso. Di kampuang pun unggeh tu sampai agak lain gitu. Alah tu, Jon, ni alah, Jon, eh, unggeh alah, Jon. Buruak. Baranalah arago e. Buah padi ciek. Pi dimakan e di buruang. Lai manarimo wak di akhirat, kan ado pungku-pungku lah. Buruang baru, buruang unggeh jo tadi jo. Ah. Apo namo dio tadi tu? Ajo jan sampai dio jo. Mano yang danga ni? Oh, guru-guru banyak, unggeh dio jo. Buruang lah. Rancak lah bunyi jo, dak sasakan lamo dah tadanga dek bojo-bojo ajo lah mangaluan bojo. Sabanyak urang tu mangaluan ajo, jo kaluan ajo. Ah, dimakan e dek buruang padi wak ciek bijo. Tapi awak ikhlas, lai manarimo lo awak di akhirat nanti tu mah. Lai picayo awak? Apolagi ditompang urang lalu ka jalan. Apolagi jalan ka masajik. Pak Pangurus, Pak Bupati, atau sampik lah jalan ka surau ko mah, Ungku Bandaro Sati patang ko payah oto lalu. Kok baitu banyak, ambiaklah tanah ambo ko sameter lah ya. Mati wak bisuak, baratuih taun paningga wak, lai ditampuah urang jo jalan ka musajik, tetap mandapek paha. Beko ka bacakak, beko ka mausia urang lalu, beko ka batangkikiah, beko ka basagalo macam. Bahagian eh kalau untuak umum ko, itu namonyo sadakah jariah, bermanfaat salamo-lamo e. Bisuak ko, kalau sapakaik ka manuka lapiak, awak 100 meter. Ambo telepon beko Pak Bupati, urang ko sameter surang ko, 1.300.000. Ambo butang gai bisa aja tu. Ambo telepon Joli Umar, "Joli Umar, a kaba Dinda? Tolong salang piti lo untuak bali lapiak," aja mo. Yo, kalau sapakaik sameter surang ah. Tapi kok 20.000 surang, ambo 20.000 talok lah tu je. Tapi ndak kini doh, beko sudah mangaji. Sabanyak ko ado dapek piti ka 10 juta ko. Patang rami urang pado ko di anu tu lah, oh, 20 juta piti. Yo di Jakarta yo. Ambo mulai nabi Jakarta lah, Bapak Ibu. Jakarta tu, Bapak Ibu, mulai urang samo jo, badoncek lah, Bapak Ibu, gaji. Bapuluah juta lah dapek piti. Nah, ulama lihat saya hadir, ini masalah ibu. La tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsan. Jangan kamu syirikatkan Allah, dan kapado duo urang ibu bapak hendaklah berbuat baik dan berbakti. Cek lai, bacontohan. Awak makan di tiram, jo bini wak. Cubo jawab, lamak kiro-kiro makanan nan apo indak? Lai lamak? Baa kok takuik wak jawab, ndak pernah wak kino. Ah, si papa lah nampi. Papa makan panggang lauak, lamak tu sanak. Ambo batanyo, wakatu makan lamak ni pernah takana induak? Haniang saudara. Apo nan ka lai? Paling-paling selfie nah. Tiram makan kapalo lauak. Tahukah anda, anda makan lamak, tatalua lamak dengan istri cantik, dengan anak-anak yang ganteng-ganteng. Awak lamak, indah, sanang hati. Ibumu makannya apo? Ah, dimakan di lambeh, lambeh ado baso atau bangko. Malam tadi ambo lambeh. Iya, iya. Ah, dimakan di induak awak di lambeh, di bangko, di ajuang, di pira, singinggiang, banyak kampuang siko takana, ado lai. Ah, dimakan awak makan lamak, ko si papa, makan lamak di singgiang, makan lamak di nasi elok, makan lamak di ibu di Sungai Sariak. Makan gulai kambiang, kain kito, ah, ka ulaan, ah. Jo bini, ari Minggu, raun namo e. Alangkah indahnya. Ari Minggu tu baolah bini wak tu ka umah induak awak, angkuik samareh ka tigo. Kok lai ado jo baliliak mintuo lai ko. Oi, urang siko, lai ado pernah baliak mintuo jo samareh? Bulan poso ni bacaliak jo sipuluik. Ah, yo tu, jadi abiah-abiah lo adaik tu. Oh, indak sanak. Cubo rasoan. Sedang makan lamak anda dengan istri anda, sedang makan di kedai nasi mewah, takana ndak induak awak, takana ndak ayah awak wakatu makan? Lai takana angko? Kalau takana, tando anda muliakan ibu anda. Tapi kok dek lah babini, bagaikan ayam dapek ubi, ah, tu bayo tu, Pak. Sajak baumah ka Tobangko, ndak ado cacaliak induak tanggasan nyo. Puang tanggasan. Ndak puang Sungai Limau, pian Sungai Limau, jujur, puang Sungai Limau, ah. Puang dalam je, baumah sini, ya. Ndak ado tu lo takana bini, induak sakalian lah. Ah, iko, bini tu jadi kajo dek siang ari malam. Gayo ari urang induak urang di balian rumah, gayo lah 4 kilo. Gayo ari urang di balian induak e talakuang e. Nyo ndak, bini e tu je. Umah bini, oto tu bini, barang tu bini. Nan baganak bini, dibaganak tiok minggu. Nah, tu dah, Bang, tu lah. Jadi, ambo sambuik model tu. Ambo, Bapak Ibu, sakali-sakali ni, Bapak Ibu, yo. Ambo harapan ambo, Bapak Ibu, jan lawak ajo bawa pulang. Kana-kana beko lah barapo ini dapat tu. Nan partamo sakali, hormati suamimu. Nan kaduo, hormati ibumu. Nan partamo tu nan kaji awak tadi, paliharo kaluarga jan sampai dalam kalam. Lah tigo tema awak, Bapak Ibu. Positif bawa pulang. Jan lawak ungku mamarai, ungku tu ngaji di ko yo lawak. Inyo gagah lo di ko tu lai. Ndak penting itu disabuik beko. Yang penting tu tema beko, tema Isra Mi'raj itu bisa kito iduik dicaliak dipakai, mati nanti kalau bisa ditape. Amin ya rabbal. Nah, itu madok kadang-kadang balakang kadang ketek. Sudah tu ditelantangkan Nabi di padah dado Nabi dengan tunjuak Jibril dengan mambacokan kalimat La ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Malah dado Nabi. Dikaluakan hati Nabi. Dibasuah jo aia talago Zam-Zam. Wahai Mikail, ambiak aia tu lah, aia talago Zam-Zam tu agak tigo cambuang, dibasuah, dikaluakan alaqatus sauda. Alaqatus sauda tu apo ngko? Alaqatus sauda tu darah hitam, tampaik ibilih. Awak lah bakaluan alaqatus sauda awak? Alun, tando e do, nan malu kalua sauda e, ado sipaik e, kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, sama'a, hasaik, takabua, lobo, tama'a. Ndak ambo suruahan doh, Bapak Ibu. Wirid disuruah awak jo guru-guru masing-masing masalah itu. Lah lincah di guru awak tu, lancar jalannyo, lah acok di sabuik uku tu. Barasiah hati Nabi daripado panyakik-panyakik mazmumah, dimasuakkan hikmah, iman, yakinan, ilmu, dan panyantunan. Dikatuikkan Nabi dengan kalimah la ilaha illallah, disetorkan pungguang dengan khataman nubuah, dijapuik burak ka sarugo. Tibo burak di adok Nabi, ais diam, lompek partamo tibo di Taibah, lompek kaduo tibo di Madyan, lompek katigo tibo di Bukik Tursina, lompek kaampek tibo di Baitul Lahmi, lompek kalimo tibo di Masjidil Aqsa. Salasai kaji satonggak. Lailam minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Lahmi dan Masjid Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Partamo nampak Nabi jin piri atau antu suluah. Baru sanak atau mangko, pernah awak mancaliak antu suluah? Mancaliak antu pernah? Mancaliak suluah? Ah, agian suluah tu ka antu, antu suluah namonyo. Iyo, kalau ingin awak tu, agian suluah ka antu, antu suluah tu. Bapak. Iyo, dah tantu, mau caro itu, akal tu lah, teman-teman, boleh semua pikir. Ambo kan mangeceknyo, kalau ingin itu suluah, kalau suluah yo tantu, agian suluah ka antu, antu suluah namo itu. Baa caro itu, tu pikir lah dek awak. Ambo yo pikir sampai mati. Banyak lo jomblo tu. Ah, samo Muhammad. Kecek Jibril, "Bal sir ya Muhammad." Jan baganti, Muhammad. Kalau baganti engkau, setan kau, Muhammad. Kalau baganti, sakoto Bangkoan Kuranji Uluan e, badapek di ubilih ni. Sedangkan lai indak baganti engkau doh, lai banyak juo nan dicucuak setan umaik engkau, Muhammad. Oh. Cek lagi ni. Banyak nan diantak setan, nyo bantuak urang, pas bana bantuak urang bantuak e. Urang tu bangko urang, yo bana bantuak urang. Tapi karajo samo jo setan. Tapi mudah-mudahan kini ndak ado. Ado setan tibo ka kini kah? Tu ado. Lu nampak ado setan kan? Dari sana, ambo sana, sana. Sana bangko, ambo urang Koto. Ado urang Koto siko ka sorang dia. Urang Piliang ado? Bako ambo. Urang Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Urang Mandailing ado? Kawan ayah ambo. Itu baru sanang, sanang. Yo, jam melongku, moto, awak Piliang, ah, bako. Bako ambo tu. Sikumbang, oh, tu kalau Sikumbang, mamak rumah ambo. Oh, mamak rumah Sikumbang. Oh, Caniago tu, Ngku, kawan dek ayah ambo tu, ado kakak ambo sayang. Jadi kito ado je di sana tu lah. Lah, tinggalkan itu. Jadi, baa caro ko Jibril? Baco doa ko Muhammad. Qul, katakan Muhammad, "A'udzu biwajhillahil karim, wa bi kalimatillahi tammatil lati la yujawizuhunna barrun wa la fajirun." Sampai bi khairi ya Rahman. Doa salasai, ibilih tatilantang bapak. Nabi barangkak taruih, nampak dek Nabi, yaitunyo urang manyabik padi. Sakali manyabik, mamanen jo taruih. Awak pernah siko ko batanam sakali manyabik sapanjang maso? Awak tanam padi bara kali nyabik? Sakali je kan? Ah, tanam jaguang bara kali panen e? Ah, kalau Nabi, nan nampak Nabi ko indak. Batanam sakali, manyabik taruih. Sudah disabik, tumbuah lo liak. Disabik, tumbuah lo liak. Alhamdulillah. Ini siapa ya Jibril? Haza ummatuka, Koto Bangko Muhammad. Alhamdulillah. Ko umaik engkau dugari Koto Bangko. Urang Kuranji Ulu ko, Sungai Suninggiang ko. Alhamdulillah. Jibril, kalau buliah tahu, ko a karajo umaik ambo ko? A bibit e dipakai ko? Mangko sakali je batanam e nyo, manyabik jo sapanjang maso. Amuah awak mambali bibit e ambo tunjuakan? Merek bibit e dunsanak, Sindatesa, Dadateda, Kahadateka, Sada. Sadakah 1.000, baleh 10.000. Kalau bulan Rajab ko, 1.000 baleh 1.000. Beda jo bulan biaso sanak. Bulan kini ko, bulan istimewa, salah satu bulan yang diharamkan oleh Allah. Dibasadakah, dibaleh dek Allah balipek gando. Lai picayo, wah? Oi, lai picayo, wah? Ndak tu ambo kan sanak ya, dek. Ambo survei minyak oto panuah. Jan ungku Muhammad, iko gaya iko ko. Kalau bacaramah ko, biko jua ko, ci sadakah ko, akai. Ndak ado doh, tanyo jo Li Umar lamo kenal jo ambo tu, tu Ungku Anto lamo tu, ndak ado masalah sadakah. Masalah mangaji ko, masalah bagaimano kito tingkekkan iman dan ketakwaan kapado Allah. Kalau banyak fitnah, oh, ungku itu, ungku tu, mamuah diundang. Anu tu, sadakah sekian. Itu muncul-muncul fitnah tu, Pak. Lu ado kami ungku-ungku ko ceramah di mano-mano, nan pakai tarif. Pernah tanyo ungku, kalau bara lo kini ungku kecek. Tanyo dek awak. Kalau sabuik nak kata bayia ke dek, Pak. Pindah ado kami di mana dek Buya. Ceramah siapapun anda. Tuanku Aneh, Tuanku Malin, Tuanku Sati, Tuanku Ijau, Tuanku Kuniang. Sagalo ungku-ungku, ungku ini, ndak ado doh Tuanku. Nan disuruah bacaramah, tingga di surau, maarok gaji. Tapi walaupun kami ndak maarok gaji, awak jan ndak baretong lo, ado lo tu. Ah, sudah gaji ko, makasih ko. Ado sakali ko pengalaman. Ado urang manelpon ambo ko. Ungku anu, ungku anu tu baa ndak amuah diundang dek Tuanku. Dulu kamari amuah, kini lah 3 tahun berarti ko panuah taruih je. Ah, pulang jo urang manelpon aja. Baa mangko panuah taruih je disabuik di ungku tu ke? Ambo labrak langsuang tu. Jo apo e ko ka surau jo dulu? Jo oto. Bara jo agiah? Bara agiah biaso, 500 agiah ko. 500 minyak e 300, sopir e 200, lah 500. Tu yo panuah je taruih dek e. Jadi ungku tu salah. Ado tu. Asa ungku tu lah panuah taruih je. Ungku tu panuah taruih je. Angku nan salah sabananyo. Jan ungku tu disalahan. Cubolah kini, nyo jo oto, pakai sopir, pakai minyak, bini ditinggali lo 3 jam. Tu diagiah jadi mati dah. Aduh, kapalo. Yo, yo, kian boleh tanyo deh, Pak. Baa kok ndak amuah ungku tu diundang leh? Baa kok panuah ambo sampai dia kata. Oh, gitu. Di jan salahan ungku. Kalau panuah je ungku tu kadang-kadang salah awak, jan ungku tu disalahan. Kok ndak ungku tu ado namo. Kalau ambo ndak, kalau ambo, kalau maundang ambo caliakan ko jadwal ambo. Pak Bekati maundang ambo je capek leh, talambek sakanai dapek tanggal 31 Maret deh, Pak. Caliakan jadwal ko jadwal ambo. Silakan. Ndak ado ko panuah-panuah dah tu ko. Sabab kalau dapek ambo Isra Mi'raj ko nan ampia-ampia deh. Ko kini ka Pakanbaru, ka Tanah Datar, sangka latiah ambo deh. Camai leh, ko sangajo ambo rumah. Manjauah-jauah tu latiah. Ko lagi ka Malaysia jo Tuanku Anto gitu tu. Oh, Tuanku Anto ko lah mambawa ambo Malaysia ko mamperkenalkan ambo jo Marcos, ya, betul ko. Marcos Piliang. Kiro bako ambo kiro. Lalok rumah mewah jo Marcos. Tu Tuanku Anto tu mambawa ambo ka Malaysia. Nyo magiah nomor HP, nyo mampelopori dulu sayo ni. Tapi tanyo ka Tuanku Anto, ado Tuanku tu bapasan, kalau ka Malaysia, 2000 ringgit dek engko. Ndak ado bapasan doh, urang tu je gata magiah ni. Tu dek kito mau timo eh. Dia 3000 timo, 2000 ado yo, alai. Angah, 1000 ringgit je kini lah 3 juta 200. Lagi 2000 adih tu, kan alah juo lah. Ah, kok diagiah urang banyak, alhamdulillah, tapi nan maarok aja cubo-cubo fitnah Tuanku Anto, jan fitnah Tuanku adiak ambo Tuanku Wiro, Tuanku Chan, Tuanku Barosati, siapapun ungku, ndak pantas anda menghina, ndak pantas anda mandondong-dondongkan, ungku anu tu kian, ungku anu tu sekian. Ndak, banyak ko, banyak-banyak je lah basadakah ka musajik, musajik awak dalam mambangun, makin mewah musajik awak di sana, makin sanang ati awak. Cubo batanyo, kok rancak musajik awak ko, sia nan ka sanang? Urang lua nan ka sanang apo awak? Awak. Kok kalau mulai balampok, ayo, kok tengah mambali AC ko bantuak ko. Kalau lah balampok lah, duo AC. Ko bantuak lah balampok, ko pakai ganti ka AC ko ganti. Tapi rancak Pardani lo. Alah Pardani ko bawa AC duo. Pardani tu yo lah suak. Sujuik awak tabanam iduang sakuduang. Ambo yo kalau singgah di Madinah, di Madinah. Tapi kalau Madinah awak lu sampai di Makkah, di Madinah tu yo bana nyaman lah. Kok dapek di Makkah tu jo awak tingga. Awak kalau ingin lo awak tanang tunggu, buek lo musajik di sinan. Buek lo permadani yang mewah, buek lo ruangan yang ber-AC, tantuan sekretariat yang bagus, ancak pembangunan, sanang ati urang ka surau ni. Kok ndak? Ah, surau tu cik kambiang eh, banyak nan nyo, cik cecak aja. Ah, bali, tu pas sedot anu tu, anak buah tu. Pakun namo, Pak. Ayo pakun bali pangku, pangku. Pangku, bali pakun tu. Ah, siap deh pada sana. Lah, jadi urang ko, Tuangku, nan sakali mananam, manjabik sapanjang maso, jawabannyo urang nan namuah basadakah. Ulang liak, basadakah. Asai, dah tu tarakhir nampak urang malakak kapalo, tak, balah, ra, pacah. Ra, balah. Masya Allah, ya Jibril. Maza ya Jibril? Sia lo ko Jibril? Malang nasib e, kapalo e sarancak ko dilakak e sorang. Kok urang lain malakak, oke. Kok nyo sorang e, tak, pacah. Patok e duo jo. Beko di rumah cubo lah jo. Pa, balah. Tak, pacah. Ah, karajo e. Haza ummatuka ya Muhammad. Ini umatmu Muhammad. Astagfirullah. Umaik ambo congko ko Jibril. Di mampu e ko. Tu mangko lo ndak? Ndak, ndak ko ndak tu mangko lo. Mama jauah-jauah sinan. Ah, karajo Jibril, inilah umat engkau ya Muhammad. Kaniang engkau lihat doa, li kaniang engkau. Tapi ndak pernah samo tinggi dengan ampu ka, bahasa nak lihat doa bakaniang. Saparo lihat doa bakaniang. Lai pernah samo tinggi jo ampu kaki? Bilo? Waktu sumbayang? Salah. Salah dinda. Wakatu sumbayang mayik, baa caro e? Ayah, wakatu sujuik. Kalau tu sumbayang, sumbayang tibo di paruik mayik. Allahu Akbar, mangga. Manyilangkau e pado mayik. Mayik tu cuma lah sujuik ko ndak arah tu cek ko. Allahu Akbar. Ha, ha, ha. Lepas ko dia lah mati. Tu, bilonyo ko, Subhana rabbiyal a'la wa biham. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Samo tinggi kaniang jo ampu kaki. Kalau ndak samo tinggi kaniang jo ampu kaki lo, baa ko ndak sah sujud anda. Sujud dia. Ndak sah. Sujud itu malakok satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuah. Aruih malakok ka tampaik sujuik anda, ka tanah, ka tampaik awak sumbayang. Ndak buliah bajongkiang ado, kaniang je tu nampak juo balakang dulu tu. Ah, dicaliak juo balakang tu. Ndak malakok, ndak sah sujud. Syarat sujud tu ini dia. Ndak paralu kuaik-kuaik ado jo. Kuaik nan itam lo kaniang awak deh. Ado lo pacah Allah, batak. Ah, pandai dulu. Ah, jadi kecek lo sasek lo tu. Ancak tu, malah itam di sujud kaniang lo ajo deh. Tapi salah paham. Nyo nan min asari sujud tu ndak dilihat. Tanyo lah guru. Min asari sujud tu, nan tando sujud tu nanti di aki. Ndak lo itam tando ajo. Tando sujud tu wujuhu nadhirah ila rabbiha nazirah. Wajah mereka bercahaya memandang akan Tuhannya. Ndak itam tando sujud tu lo. Cahayo, bercahaya, bergemelang. Kalau urang siko nyabuik, cahayo Allah, cahayo Muhammad, cahayo bagindo Rasulullah. Tu Bapak Ibu. Di urang ndak namuah sumbayang ko, baanti tu bacah kapalo. Cubo ndo tanyo sanak. Amuah awak bacah kapalo? Oi, saudara sanak, saudara, amuah bacah kapalo? Sumbayang sudah baliak deh? Deh, je kan tak sumbayang sudah baliak. Lamo deh, kok keadaan lah tibo induak corona yo, Omicron, Politron, deh, kalua gini, no. Anak tu ado takana sumbayang. Lalu lah, ado waktu di Jakarta lah sensai juo, awak pun juo gini, kemudian ado masker tu. Alah ibuik gini apo itu? Nampak nian urang dek corona, kalau tibo lo ciek dek corona, nan duo suntik lo sudah lo, suntik lo ciek lai. Yo lah suntik lo. Suntik lah ni. Anu jo suntik jo leh. Suntik je lah. Nama lah katuju lah, suntik lah. Tunggu lah suntik. Ah, yo lah suntik. Tu mah tu Jakarta, kan, Jakarta tu kan ado caro, eh. Nah, nan pantiang awak kini ko, Bapak Ibu, patuah lah. Ni pangah lai, baa magah ni. Le, bae jo baliak. Nah, di solat isi Isra Mi'raj. Di kalau awak ndak sumbayang, lakak kapalo. Kalau awak sumbayang, salamaik dosa itu. Kalau ndak sumbayang, kok ndak kareh, Bapak Ibu. Tando awak urang, ayo paso kareh kaji. Ndak baa tu. Beko kalau tasingguang barek, jan bagi-bagi kek Pak Baikati. Sabab nan maundang kan Pak Baikati. Jan ambo salahan. Baikati, bagus itu nan maundang paja marasai den deh. Jan ambo ni salah ko. Ah, kalau urang tando e sumbayang. Ndak cayo awak, ambo buktian gini, wah. Cubolah. Ari Jumaik pernah jawi ka musajik mimba dak, Pak? Betul dak? Kini ko ado jawi tibo mimba dak, Pak? Baa sabab jawi indak sumbayang? Jawabannyo, inyo indak uya. Tanyolah suak, weh, weh. Ha, baa ka nyambayang, Bang? Yo, awak kan ndak urang tu, Bang. Tu model. Jadi, makonyo ndak sumbayang, karano nyo indak, di nan sumbayang ko urang apo jawi? Kalau nan sumbayang, nan sumbayang. Apa-apa lah, nan indak sumbayang. Nah. Kan ndak ambo nyabuik tu dah. Awak nyabuiknyo. Kareh ko, ndak kareh doh, Pak. Kito bisa introspeksi diri. Tahu ka dunsanak, sabanyak ko ciptaan Allah, awak nan paliang disayang Tuhan. Lalok awak lah di spring bed. Umah awak mewah, iduik awak rancak. Caliak jawi, jawi makan umpuik ka umpuik je tiok ari. Jawi tu umpuik yo ka umpuik, ndak ado pernah makan gulai tukai kan. Ndak ado sasakali dapek mancilok pisang itu tu nyo sasakali. Ah, tu umpuik lah, liek umpuik ka umpuik tu kan. Awak, ah, raco, teh manih, teh talua, sosiko, susu, kopi. Alai, bini awak urang lah tu lai. Jawi pernah urang bini e, Pak, Pak? Adi awak kadang ndak sadar, ndak takana dek awak bahwa awak dimuliakan Allah. Alasan dah sudah, apalah? Alasan awak, makan cukuik. Apo, pakaian cukuik, bantuak alhamdulillah sederhana, ndak sumbayang, alasan oksigen di ma paguno ado taruih. Naiak ateh kambia ado oksigen, dalam kamar ado oksigen, tak ado kamar mambawa oksigen je, je. Apo, tu mangok di dalam rumah tu, Pak. Ndak ado doh, kama pai ado oksigen. Di baa caro iko, maka pulang Isra Mi'raj dunsanak. Nan indak sumbayang, sumbayang lai. Nan indak bayia utang, bayia utang lai. Nan indak bakasapoan, sapoan lai. Baru berhasil maundang Muhammad Arif. Tapi kok indak sumbayang, indak sumbayang. Indak bakasapoan, indak bakasapoan. Kan tahu Muhammad Arif ni jauah dari diundang dah. Sabuah ko diadiak tongku-tongku siko. Kok lah dah, wong ko diundang lah, bari-ari ditunggu dek awak. Sudah Isra Mi'raj, takah itu aja. Indak puaso, indak puaso, indak bayia utang, indak bayia urang, indak bakasapoan. Sapo lah, duo, sudah den. Ado putiah ko den buek, ado nak lupo. Cubo pikia, ah, urang yang tu. Cubo caliak musuah, ado siko ndak sapo ndak, baju ko muko awak. Udah ado wali, udah ado natuak matuak, ado guru-guru, ado ndak sapo, bela bapasapoan kini ko juo. Caliak lah, ado ndak musuah awak? Caliak lo. Lo ndak ado lai kasapoan awak, saudara, eh? Alhamdulillah. Beko tu dek sangkan dek kami, ya. Kalau ado ndak kasapoan, ko bini ko ndak sapoan, ko baik, ma jo bini, eh. Caliak ado madu, eh, dak? Mantan madu, eh? Kalau mantua cirik, eh, nampak ado awak macam tu? Itu model kampuang-kampuang, ah, tu ni caliak suali tu. Ado nampak, eh? Ado. Ah, ma jo, baik. Ah, jan duo-duo urang lai. Satu, satu, satu. Ya, Allah. Nah, jadi hasil mi'raj tu ado, Bapak Ibu. Sudah tu Nabi mancaliak urang mamontiang lidah, sudah tu nampak Nabi urang manjurumai muko, sudah nampak urang bawanang sungai darah, sudah tu nampak urang makan dagiang busuak, sudah tu nampak jawi gadang, kalau di Batu Ketek, sudah tu bisa liek doh. Sudah tu nampak urang manjurumai muko, sudah tu nampak urang, ah, saruak Yahudi, sudah tu nampak saruak Nasara. Nabi tibo di Masjidil Aqsa. 17 pamandangan limo palih pagantian, turun janjang di pelangi. Ado guru sudah baliak kampuang? Ado sudah buka tangan kampuang? Dah, sudah ditambahi aja deh. Yo, kalau ado guru, si guru aja, ado guru pulang kan, lah. Kalau dak ado, Bapak Ibu, turun janjang di pelangi, nan partamo ameh, nan kaduo perak. Riang tak tibo langik partamo, sobok Nabi Adam. Nabi Adam sobok langik partamo. Taruih ko deh, langik kaduo sobok Nabi Isa, tigo, ampek, lapan, limo, anam, langik Musa, kaanam Nabi Musa, langik katujuah basobok dengan Nabi Ibrahim alaihis. Taruihlah ka ateh ko tibo di Sidratil Muntaha. Taruih Rafrawas Mustawa Rahman, indah Jannatul Ma'wa, indah Sidratil Muntaha, sampai ka surga Ma'wa dan Sidratil Muntaha, Jannatul Ma'wa. Ko Hadratul Qudusiah. Salamu alaika, kecek Tuhan. Kecek Nabi, "Assalamu alaina." Salamaik engkau, ya Muhammad. Ndak ambo salamaik, ya Allah. Umaik ambo sadonyo salamaik lo neh. Tu mako, "Assalamu alaina." Partamo, "Assalamu alaika." Sudah tu dijawab Nabi, "Assalamu alai." Ah, lah oke, baru, "Asyhadu an la ilaha illallah." Jan acok nagari aja. Kok attahiyat dulu. Cudik-cudik kato. Ado panjang lo, ado kama. Tu kalau ado kaus mana tu sing dek awak. Biaso-biaso lah. Agak dek bungku awak siko, guru-guru awak siko, model mako diilah. Asyhadu an la ilaha. Mako diilah. Ilah tu kalimah hakikat. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarekat, illa kalimah hakikat. Dihakikat di ati awak bahwa yang wujud hanyo Allah. Asyhadu an la ilaha illallah. Ndak sumbarang tunjuak urang sana. Kok ndak ado apa, yo, kalau padusi, baa bantuak e tu? Nyo batua lah, kuang. Ha. Nyo cudik di kain, nyo padusi, anu nyo cudik. Oh, iyolah, takkan tuak lah, waktu itu, nah. Terima. Apa tu yang jodoh ni, memang, apa ngaji sajam, memang lah, 2 jam, memang, memang. Lah, biarlah, kau tu capek ni, bae. Jadi, mangarik tangan awak sakali. Tapi sarayo lakokan ampu jo tunjuak. Kalau ado awak salamo ko ndak takana gai di guru-guru baco, ambo tunjuakan sangenek, ambo ingek-ingekan nan lamo. Balipek tigo, basatuan duo. Ndak bacudik arah manembak ko dibuek dah. Ado buek tu. Sia ungku manunjuak ko, ado ungku nunjuak pado ko. Kalau sudah tu arah manembak buruang. Manembak tu jauah. Manembak aja jauah. Unggek. Andak jago manembak ko doh sana. Ndak jadi wak pai baralek ka sudah, kalau ndak. Ambo pulang mulo ceramah. Tigo. Bisa ya, dah. Kini tambah kuih pokoknyo, dah. Tambah kuih masih lapang. Berarti bupati bisuak tibo tu, dah. Nah, tigo dilipek, duo disatuan. Iko dalam kaji, tanyolah ka guru. Balipek tigo ko, Pak, nan partamo ayam karajiah tubuah nan kasa, balipek lah sudah. Nan kaduo ayam sabitah tubuah nan aluih, nyawa paruik kito, balipek lah sudah. Nan katigo, sumangaik, sipaik, auih jo lapa, balipek lah sudah. Tingga Allah, Zaid, Muhammad, sipaik, pulang sipaik kapado Zaid. Baa caro mamulangannyo, atu mako baguru jo ungku. Nah, masih ko sabuik, baa caro mamulangan sipaik ko pado Zaid. Oh, alun kaji ungku tu, awak sariang ndak talok awak dek tu. Ko dulu kan manggak tu. Dimakan dek babi ndak talok dek tu. Kecil baru tu bapak ibu masalah sariang. Baa dimakan dek muncak gajo dek sariang ko. Muncak gajo tahu dasar sariang tu dari aia ludah Rasulullah. Kami pakai-pakai apa tu, tantu lo kaji muncak tu deh. Jangan gajo ni, Allah, gajo tantu kami kaji tu. Iyo, dek muncak gajo, walaupun muncak gajo di langik kan, hantu dek, dek. Kalau lah ungku bacaramah, oh, muncak gajo, palo tuo, hantu, bilih setan, ndak ado masuak di situ. Samo tu sanak ambo, saudara bapak. Nah, itu kaji lah. Ndak masalah sariang, ndak masalah pisau, ndak masalah ilmu ka itu, itu. Masalah baa sipaik jo zat. Itu kaji jo sanak. Abah pulangan dek jo kaji tu jo guru surau. Kalau ndak mangaji ka surau, yo malongoh yo. Ah, kaji ungku tu. Oh, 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 kaji. Ah, tapi kau tu nyo mati tu. Anjing lo urang kau mangaji, ndak apo tu dak, nyo mati lo dulu. Mayang indak, puaso indak, mangaji indak, atau mati. Mati namo aja, baraco agiah namo. Mayang indak, puaso indak, bawirik indak ajan, ziarah indak bapai, atau mati, mati namo tu. Ayo, mati anjiang, batua. Batua tu, itu jawab, siapa jawab tadi? Iyo tu batua tu ni, mati anjiang. Ndak sabagai Allah, ambo heran juo caliak urang apa? Mayang indak, puaso indak, tu mati. Amang ngana boy mati, lo wak dulu sabagai Allah, itu kan. Iya, lo kumaha tahu awak ka mati? Zaman kini, Pak, kalau ado urang ndak tahu ka mati, tu lo bodoh lo urang. Tiok ngaji, tuangku nyabuik, ungku nyabuik, awak ka mati sarulah, ado tu. Awak ndak tahu bilo mati engko. Baa nak tahu, eh? Ambo agiah tahu kini. Ajo bara umua ajo kini, ambo agiah tahu. Alah, 45 umua ajo. 45 pas. Labiah sanai, ataknyo 50 ajo. Tingga 55 ajo. 50 tahun ni umua ajo tingga tu je. Kok lai satu, ih. Yo, kok lai satu. 50 tahun, tahun, tahun. Tahun, tahun, 49 tahun dari 50, bara tingga lai? Dah ado urang siko manyimak. Umua limo satu, lah pakai 50, bara tingga lai? Tahun, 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 49 tahun, bara tingga lai? Tahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Lan, ari, minggu, minggu, 3 minggu, bara tingga lai? Minggu, ari, ari, 6 ari, bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Datiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang Bapak Mandeh. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, jahanam menunggu anda. Ingek itu baiak-baiak. Jan urang mati, awak mati lo. Baa lo tu, yo model tu kaji, eh. Tu baa lai, ya Muhammad, engkau lah tibo siko, apo yang kau minta? Ndak ado minta apo-apo doh, ya Allah. Kalau engkau tidak minta, aku kasih kau gelar Habibullah, khawatim surah Baqarah, dan sumbayang 50 kali sahari. Nabi ko luruih, Mak. Baliak tibo lagi ka anam, "Ah, kau, Maik, gadang naun jiang paden," kecek Nabi Musa. Iko, Kak, sumbayang 50 kali sahari samalam untuak urang Koto Bangko Kuraji Ulu. Wah. 50 ka suruah sumbayang, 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 ndak ka talok dek tu doh. Nyo ka sawah ge, ya. Tu bancak, Maik. Bancak ka Musa, mintak kato. Baliak kato. Kurang limo. Bara tingga Muhammad? Limo tingga ka. Ndak jo talok dek sumbayang tu doh, ampek limo jo 50 tu samo kaja lagi tu nyo. Baliak liak. Kurang lo limo, kan tingga lai? 40, baliak liak, kurang limo, kan lai? Sambilan kali baliak, sambilan kali limo bara? 50 kurang 45, kan tingga? Limo tingga jaleh ka Musa. Maik, limo tu ndak jo talok di Maik di Koto Bangko tu doh, Maik. Iyo, capek lah. Nabi Musa ko hebat. Ndak talok dek sumbayang limo tu, mintak kurang, mintak je duo kali satahun. Kalau duo kali satahun, yo lasuah lah. Ndak lasuah kan, Pak? Musajik ko balum buek, Pak. Cubolah ko duo kali suruah. Ah, siko Nabi baru mantang kata kaji. Ah, kecek Nabi, "Hai Kak Musa, dari 50 ambo perjuangkan tingga limo, ya, Kak. Kalau ndak jo sumbayang Koto Bangko tu urang edoh, banti jadi umaik den. Ndak umaik Muhammad tu doh. Kalau ndak sumbayang, kecek Nabi, ndak umaik den tu doh." Bawa pulang kaji tu. Nampak laki ndak sumbayang, kuncian pintu bulai beko. Ko yo disayang uda ka ambo sumbayang lah dah, lah dah. Kalau ndak sumbayang ko uda ndak sayang uda ka ambo namonyo ko. Baa tu kan pisah ujuang tu. Nyo masuak narako, wan masuak surga. Baleh, tando dak. Kalau sayang ka bini, sumbayang lah lai. Makan minum lah dibayia dek Allah Taala. Tingga awak manyambah Allah. Ndak jo amuah sumbayang tu tongko. Awak pikia duo kali lah. Ndak buliah tingga di nagari ko, ndak buliah tingga di dunia ko, cari bumi lain bumi ini, kato Allah. Kalau ndak manyambah Allah limo kali sahari samalam. Baru sanak, liek doa sumbayang salamo ko. Tobat tigo ni sumbayang salamo ko. Baleh ka Musa. Baleh, ndak mintak tu, ndak kurang di Muhammad. Ndak mintak kurang di Kak. Tu baleh. Mudik ko je lah, ya. Salamaik tingga ka Musa, salamaik jalan dia Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambubuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia. Panek burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah. Isra Mi'raj lah tam. Limo kali parantian, 17 pamandangan. Ado waktu tu, limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Malongkah langik nan tujuah, kalau ingin sampai kapado Allah, bagaja jo guru, baa malongkah langik nan tujuah. Ma langik nan tujuah? Hayaik alemu, kudaraik iradaik, samiak basir kalam. Tanyoan kaji ka guru. Semoga sagalo dunsanak ambo nan di lua jo nan di dalam, nan di rantau, Malaysia, Jakarta, Medan, Pekanbaru, Dumai, di mana saja Anda berada, semoga berkat Isra Mi'raj ini mendapatkan kita berkat guru sampai Nabi rahmat Allah. Walhasil, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang. Ka kida jalan ka muaro, sadang bakini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sadang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pu. Talantuang ka niat sanak lua dalam, tasingguang ka turun dalam mambaco kaji. Ambo sanak kamanakan urang di siko, mintak maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo sanak, lima ka maaf sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi.